A ni'n dechrau ein dathliadau eisteddfodol heddiw fan hyn yn ei gegin i fan erys. Y thema ydy coch, gwyn a gwyrdd. Ie, wir. Sut di, sydd wsi? Dwi'n gweld chi fan hyn ers spel? Na, fi wedi bod bant, ag nôl nawr. So. Ie, a gen ti thema bach neis yn ein cyfan hefyd. Wel oes. Be di'r pryd gyntaf sy'n baratoi? Wedi bod yn Australia, a dyma'r un o'r pryden nes i fita yn Australia, so ni'n meddwl a dde'n hyfryd. Felly dylanwadau asiaidd yn amlwg. Ac allan efo'r gymylod o'ch di? Ie, es i allan i edrych ar Elinor a gweld y tîm yn... Ie, merched y rygbi wrth gwrs. Rygbi, ie. Wedi gwneud yn dda. Do, nathon nhw dda, ie. Felly, curry tai coch yw hwn. Mae dy fi gyda hwyaden, 2 frest hwyaden. Mae hwn yn ddigon ar gyfer 4. Felly dyma'r coch fan hynna. Dyma'r coch, ie. Ac wedi torri nhw, sgorio nhw ar ei draws, a wedyn ni roi bach o halen, achos be ni moyn yw crôn crisp. A dyna pam ti yn torri nhw er mwyn halen crisp, efe? A mae'n help wedyn ni i ryddhau'r braster, lot o braster yn amlwg yn hwyaden, yn y crôn. Achos mae hyn yn rhywbeth nes i ddysgu dyn o blaen. Efo hwyaden, ti'n rhoi olew yn y badell i defnyddio'r... Ti'n iawn. Badet yn hollol sych, wedi twymo fel ti wedi clywed, a ni'n mynd i adael hwnna crôn i lawr nes bod yr braster yn ryddhau, a wedyn ni'n droi fe drosodd am ryw funud yn unig, dyna i gyd. Felly fi'n mynd i just olchi dwylo gloi, gan mae fi wedi bod yn defnyddio... Os di rhywun licio hwyaden, oes da gig arall gallu gwneud yn yr esait yma? Er enghraifft, gallu cywiar mewn curry coch neu ydy o'n mynd... Wel, gallu di wneud cywiar, gallu di wneud porc, ti'n bod. Mae hwyaden bach yn wahanol, fe glas yn unigryw i meddwl. Ie, a mae'n blasus. Felly fi'n mynd i wneud y curry nawr, y saws ar gyfer y curry. Mae hwn mwy fel cawl na curry, mae'n mwy gwlyb. Fi'n defnyddio'r past coch, na ragor goch dyn ni fan hyn. Dyw 2 lwyd bwrdd. Camin o'r yma. Tasgu bant yma. Ond mewn ffordd, ti yn meddwl am pan ti'n coginio bwyd o'r gledyn yma, mae eisiau lot o gwres yn dweud, mae eisiau gwres twyn. Oes, yn hollol. Os bod hwnna'n stopos tasgu, fi'n ychwanegu'r llaeth cnau coco fyna. Y gwyn? Ie, y gwyn, fel ti'n gweud. Un can i fewn? Na, mae can a hanner. Achos mae hwn, fel yn ei gweud, mwy fel cawl. Felly, Hai, doi hwnna chdi eisiau. Ie, oce. Gymryd i'w swydd fach. Ar y blas ar hwnna wedyn ni, fi'n defnyddio'r dail hyn. Dail caffir lime yn nhw'n galw nhw. Ti'n gweld y dail fyna yna? Blas bach yn unigryw ar rheina. A mae rheina atha persawrus. Ti'n gwybod, mae rheina'n mynd mewn fyna. Ac yn ni'n mynd i fylysu fe gyda 2 lwy bwrdd o siwgr. Just siwgr cyffredin. Achos beth byddwn ni'n... Gyda bwyd asiaidd, mae i gyd y beth yw'r cydbwysedd rhwnt y sir a'r melys ac yn y blaen. Felly, saws pysgod. Wps. Tair 2 fwrdd o hwn. A mi eisiau hwnna ddod i'r berw i gyd. Achos byddwn ni hefyd yn ychwanegu dŵr i hwnna. Ond tra bod hwnna'n coginio, fi'n mynd i sôn am y noodles tra fan hyn. Mae'r ein y bach yn wahanol, y soba noodles yw'r rhain. Felly dim gwenith, fel ti'n gweud, maen nhw'n brown. Fi'n defnyddio'r ein achos mae lot mwy o flas iddyn nhw. Dyma'r rhai wedi sychu, a na gyd ti eisiau gwneud yw rhoi nhw mewn dŵr berwedig am ryw 5 munud i ferwi. A wedyn ni mae'n coginio, cael gwared o'r dŵr, a dyna ni. Digon roi di ffindio'r yna? Odi, mae'r ein yn y siopau mawr. Felly fi wedi rhoi rhain yn y bowlenni yn barod. Ac at y 2 fowlen wedyn, ni'n rhoi popeth nawr yn y bowlenni. Mae dy fi slot fan hyn, so mae hwn yn mynd i fod yn amrwd. Rhagor o wyn, to, fan hyn. Felly, rhoi'r slot, achos ti'n mynd i gael ar ansawdd fan hyn. A wedyn ni, mae dyn ni chili a shibwns a coriander. Felly, fi'n mynd i cymysgedd o coriander a basil. Gwrs, maen nhw'n defnyddio'n tai bwydydd tai. Mae yna basil, tai basil, sy'n bach wahanol. Mae'r deilen dipyn yn llai. Ond basil cyffredin yn neud y tro'n iawn. Mae'n ferwi o'r hyn, dwi'n siŵr. Mae'n ferwi, oce. Ni'n mynd i ychwanegu tyma bach o dŵr iddo fe nawr. Dwi'n siŵr am beth i'r... Yr un canol yw e. Ie. Llwytho i fyny yn lawr o fo. Fi'n mynd i roi hwn, fel bod chi'n gweld, chi'n mynd i browno'n hyfryd. Fi'n mynd i'n gwneud. A gen i ryw funud ar ôl i... O, rhaid. A popeth y casgu yma. Fi'n mynd i troi hwnna.
Mae hwnna'n ei mewn yn y ffwrn nawr am ryw 5 munud ychwanegol. Jyst i orffen coginio. A mae dy fi yn barod fan hyn. So faint o hir yn y ffwrn sydd wedi gorfod coginio? Jyst rhyw 5 munud arall yn y ffwrn. Okay. A wedyn ni barod i roi'r y hwyaden yn y fowlen. Mae hwn eitha pink. A wedyn newn ni droi hwnna fa. Na, hwnna fan. Tydy hwn wedi dod i'r berw. Ie, ni wedi symud i Bron yn berw. Beth sy'n eisiau ychwanegu fyna nawr yw'r seed lime ar gyfer rhywbeth siarp. Ie. Ac ni'n barod wedyn so mae'r shibwns yn mynd mewn. A wedyn chili fresh, coch, just wedi ar gyfer y coch, wrth gwrs. Hwna. A wedyn newn ni roi'r cawl. Y saws. Wedi dod i'r berw. A dyna ni ein pryd cyntaf. Goch, gwyn a gwyrdd. So bod ti'n gorffen fyna ten Eris, falle newn ni atgoffa ein gwylwyr ni am ein cystadleuaeth ni, a gobeithio falle bydd amser pan dyn ni'n ôl i gael rhyw flas bach sydyn, so bod ti'n gorffen y bowl. Felly,